Dzień dobry Państwu, Jacek Podgórski, lot nad Kaczym Gniazdem. Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jest 27 maja, Dzień Diagnosty Laboratoryjnego. To są ci ludzie, którzy przeprowadzają między innymi badania, testy na zawartość różnych substancji. I tak dobrze, że mają dzisiaj święto, bo wczoraj pan Wójcik w TVN24 w kropce nad i cały czas żądał, żeby to Trzaskowski poddał się testom na obecność narkotyków. Co prawda pani poseł z koalicji mówiła, że to Nawrocki jest uzależniony i to on ma problem i to on to powinien zrobić, no ale to niestety nie trafia na podatny grunt. To jest to klasyczne odwracanie kota Jarosława ogonem, o którym mówił między innymi Andrzej Rozenek tutaj u nas nie raz i nie dwa. Dzień dobry, Andrzeju. Cześć Jacku, witam Państwa. No rzeczywiście tak jest, to jest taka strategia PiS-u przyjęta już od dawna, że trzeba wszystko przekręcić o 180 stopni, nikt nam nie udowodni, że białe jest białe i czarne jest czarne. No i teraz wylało się dużo przykrych rzeczy na temat Karola w Onecie i też oni uważają, że to jest wszystko nieprawda. I co im zrobisz? Nie mamy pańskiego płaszcza i koniec. Tak jest, płaszcza nie ma no i dobrze, no i żyjemy dalej, sprawy też nie ma, ale zanim do tego, proszę Państwa, przejdziemy, to ja chciałem jeszcze raz przypomnieć i jeszcze raz poprosić Państwa o subskrypcję, bo jak o tym nie mówimy na początku, no to nam to potem umyka. Wielu z Państwa nas ogląda, a nie subskrybuje. Bardzo prosimy o subskrypcję, dlatego że to nam też pozwala liczyć się, to zwiększa zasięgi, to zwiększa pozycję kanału na YouTubie. To jest naprawdę ważne i niezmiernie ważne. Polecamy się, komentarze, udostępnienia i subskrypcje. To jest ważne. I jeszcze ważne, że podjęliśmy taką decyzję, że co piątek będziemy, proszę Państwa, tą listę naszych patronów publikować. Będzie ona wzbogacona też o tych, którzy wspierają nas na Buy Coffee. I tak to będzie wyglądało. Jeżeli Państwa na tej liście nie ma, to prosimy o maile na lot nad Kaczym Gniazdem i każdą taką sytuację będziemy starali się indywidualnie wyjaśnić. Mail do nas jest prosty, lot nad Kaczym Gniazdem @gmail.com. Gdzieś tam go jeszcze przypomnimy. Tak jest, dziękuję Jacku za te ogłoszenia parafialne i w ramach tych samych ogłoszeń wczoraj za Jackiem było morze fantastycznych ludzi, którzy sobie maszerowali w Warszawie, czyli grupka przypadkowych spacerowiczów, a dzisiaj za Jackiem jest, znany jakiś budynek. Tak, znamy, no. Ale też związane, no tak tematycznie staram się, proszę Państwa, no bo już jest ostatni tydzień, no to już trzeba tematycznie. W ogóle musimy Państwa uprzedzić, że niestety będzie dużo polityki i dużo o polityce i dużo o wyborach prezydenckich. Zgadnijcie Państwo dlaczego. No właśnie, proszę Państwa, no, życiorys Karola Nawrockiego, Andrzeju, no to jest opowieść chyba na niezły film. I jeżeli, co nie daj Boże, ten człowiek zostałby prezydentem, to naprawdę to może być, nie wiem, to jakiś horror polityczny chyba. No, co to by było, to ja nie wiem. Taki film, Jacku, już dawno powstał. Nazywa się Kariera Nikodema Dyzmy. To zgadzam się, tak. Nie wiem, czy jesteśmy w stanie przebić ten film. To jest tylko taka marna kopia. Marna, bo nie zabawna. No nie. Ja mi się wydaje, że jesteśmy, to tak jak nam się wydawało, że nie jesteśmy w stanie przebić Barei, Andrzej. Ja tylko uprzejmie informuję, że rzeczywistość polityczna Polski po roku 2000 i za ostatnie lata, no to Bareja to tam takie drobne żarty to były, proszę Państwa, bardzo drobne żarty. Najważniejsza informacja moim zdaniem dla nas dzisiaj, bo my ciągle mówimy o różnych rzeczach, ale zanim przejdziemy do tego, co było wczoraj, to jednak ta mobilizacja zagraniczną. Wczoraj informacja się pojawiła, że jest już 650 000. Można się, proszę Państwa, rejestrować do tych wszystkich, którzy oglądają nas za granicą. Do północy, do dzisiaj, do północy czasu lokalnego w każdym kraju możecie się zarejestrować. Jest wielkie prawdopodobieństwo, że pęknie 700 000 i to już jest poważna siła, a to ma w tych wyborach gigantyczne znaczenie. No prosimy naszych rodaków, tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, żeby to zrobili. Macie w ręku kartkę wyborczą, możecie mieć i możecie współdecydować o tym,
Czy na czele państwa polskiego stanie przygotowany do tego doktor Rafał Trzaskowski, czy doktor Nawrocki, który zajmował się onegdaj kuplerstwem, jak twierdzi onet.pl? Wczoraj Donald Tusk zaangażowany w kampanię na ostatniej prostej, wczoraj był w Polsacie i znowu padło tam kilka zdań, twierdzeń oraz informacji, które trochę na nowo jakby rzucają światło na to, co się wokół nas dzieje. Powiedział, że oczekuje od Karola Nawrockiego, że natychmiast zwróci się do sądu w trybie wyborczym. Bo o co chodzi? No wczoraj Onet, jak Państwo doskonale wiecie, opublikował informację, powołując się na dwóch anonimowych świadków, kolegów pana Karola sprzed lat, że oto pan Karol, będąc ochroniarzem, niektórzy mówią, że nie był wcale tam ochroniarzem, tylko po prostu siedział na portierni jako młody człowiek, ale zatrudniony w firmie ochroniarskiej. No, trudnił się dostarczaniem pań prostytutek do gości hotelowych, dla gości hotelowych, tak? I jego głównym zadaniem, jak mówi jeden z innych świadków, to było pilnowanie czasu, żeby tu się wszystko zgadzało i pobieranie kasy. To było główne zadanie pana Karola. To będzie człowiek, który teraz będzie pilnował czasu, no, jeżeli do tego dojdzie, w Pałacu Namiestnikowskim. No, przerażająca historia. No i oczywiście zaapelowano, no, taka historia nadaje się jakby na wprost na proces w trybie wyborczym. No niestety pan Karol wybrał inne tryby, ale o tym może za chwilę, bo ja chcę na początku jednak do premiera Tuska, bo premier Tusk powołał się na taką postać znaną, trochę kontrowersyjną ze świata MMA, pana Jacka Murańskiego, który potwierdził bardzo wiele elementów z tej opowieści Onetu i dodał swoje, ale do nich też za chwilę. Donald Tusk powiedział, że ta wypowiedź i to, co pan Murański opowiada o trzymaniu za gardło przez Masiaka, tak, i że zrobi dla mnie wszystko, bo ludzie nie wiedzą, kim jest pan Masiak, między innymi mówił premier, bo pan Masiak to jest ten wielki buł, tak? To jest ten wielki buł od porwań kobiet, ten członek gangu trójmiejskich sutenerów, to jest ten świat, w którym oni się poruszają. Pytania o to, czy ci ludzie kłamią, czy nie kłamią, no premier zbył jednym właściwie stwierdzeniem, że chce, żeby Polacy mieli pewność, że jeśli pan Murański kłamie, że jeśli Onet kłamie, że jeśli telewizje kłamią, jeśli portale kłamią, jeśli ludzie mówiący to pod nazwiskiem kłamią, to pan Nawrocki ma absolutnie święty obowiązek pójść natychmiast do sądu i w trybie wyborczym to wyjaśnić. W ciągu 24 godzin będzie wiadomo, jak się sprawy mają. No ale nie wiadomo za bardzo, jak się mają, bo pan Nawrocki Andrzeju się w ogóle do żadnego sądu nie wybiera. No, wykonał taki manewr, troszkę bym powiedział, zabawny. A ja chcę Państwu powiedzieć, jak to wygląda od drugiej strony. Ja jestem dziennikarzem, który pracuje w tym zawodzie od 90 lat, początku 90 lat. I jak wszedł ten tryb 24-godzinny, no to każdy z dziennikarzy, który się zajmuje opisywaniem polityki, zrozumiał, że w tym okresie kampanii wyborczych należy się niesamowicie mocno gryźć w język. I każdy dziennikarz, który się zajmuje tą profesją, wie, że w okresie kampanii wyborczej trzeba mieć żelazne dowody na każde słówko, które się pisze i mówi. I te dowody trzeba na dodatek móc przedstawić w sądzie w ciągu 24 godzin, bo ciężar dowodowy leży po stronie dziennikarza, nie po stronie osoby opisanej, żeby nie było żadnej wątpliwości. Pan Nawrocki nie musi żadnych dokumentów do sądu przynosić, nie musi przyprowadzać do sądu żadnych świadków. On po prostu powinien złożyć w trybie wyborczym do sądu wniosek o to, żeby sąd zbadał, czy Onet kłamie, czy nie kłamie. I teraz po stronie Onetu, po stronie pana redaktora Stankiewicza i po stronie pana redaktora Harłukowicza leży udowodnienie tego, co napisali, a napisali o bardzo poważnej sprawie. Tam ciężar zarzutu jest bardzo, bardzo poważny. I skoro jest tak poważny ciężar zarzutu,
no to ja rozumiem i znam Andrzeja Stankiewicza i wiem, że to jest bardzo profesjonalny dziennikarz, że oni po prostu muszą mieć żelazne dowody. Inaczej nie ośmieliliby się czegoś takiego napisać. I dlatego Nawrocki nie idzie do sądu, bo on przecież najlepiej wie, co zrobił. Natomiast jego sztab wymyślił sobie taki myk. Pójdziemy do sądu, ale w trybie normalnym, nie wyborczym. To jest w zasadzie to samo, tak? Ciężar dowodowy nadal spoczywa po stronie tamtej. Tu się nic nie zmienia, tylko co się zmienia? To, że wyrok prawomocny zapadnie, proszę Państwa, za kilka lat. I wtedy już nie będzie to miało wielkiego znaczenia, bo już będziemy po kampanii wyborczej i prawdopodobnie mrok dziejów zakryje nam postać pana Nawrockiego. No ale ten myk służy do czego? Do tego, żeby ich wyborcom mówić, ależ przecież poszliśmy do sądu, złożył. Mało tego, ja wczoraj byłem, słuchaj, w Radiu dla Ciebie i tam Suski, Marek Suski, wybitny intelektualista pisowski, próbował wmawiać mi i tutaj rozmówcom i pani redaktor, która prowadziła tę audycję, że w trybie wyborczym to w ogóle nie można pozwać dziennikarza, że co my wygadujemy, my prawa nie znamy. Wiesz, pan Suski, znany teoretyk prawa, próbował nam taką nawijać na uszy, taką legendę i oni, jak rozumiem, tym swoim wyborcom takie coś opowiadają, tak? Tak, i to jest jeszcze, Andrzeju, I ci pogłębione wyborcy bardziej. niestety w to wierzą. Prawda jest taka, artykuł 111 Kodeks Wyborczy mówi wyraźnie o tym, że można pozwać dziennikarza i redakcję, jeżeli człowiek się czuje zniesławiony, ten kandydat. I kandydat moim zdaniem albo się czuje zniesławiony i skorzysta z tego trybu, albo nie korzystając potwierdza, że to, co napisał Stankiewicz i Harłukowicz, to co oni napisali jest prawdą, niepodważalną prawdą i koniec. I nie ma tu żadnej dyskusji więcej. Ale oczywiście, że jest. Bo to na przykład Bartosz Lewandowski, mecenas tych wszystkich Romanowskich, Ziobrów, tego całego towarzystwa, proszę Państwa. No, Państwo kojarzycie pana mecenasa Lewandowskiego. Napisał tak: wszystkie rozgrzane głowy, które domagają się trybu wyborczego w sprawie publikacji w Onecie, powinny wiedzieć, że taki tryb jest praktycznie niemożliwy do zastosowania w tym przypadku. I sądzę, że doświadczony Onet, obsługiwany przez całkiem niezłą kancelarię, o tym wie, wiąże się jedynie z ryzykiem procesu o ochronę dóbr osobistych. Dorota Brejza. No, pani mecenas Brejza. No, zgasiła to właściwie w zarodku, ale to niewiele znaczy, dlatego że do tamtej bańki to zupełnie nie dociera. Prowadziłam wiele spraw wyborczych, także przeciwko mediom i przeciwko pisowskim dziennikarzom. Wygrałam sprawy wyborcze ze spółką Polska Press, wydawcą Gazety Pomorskiej, a także z Cezarem Gmyzem i Przemysławem Szymańczykiem za materiał prasowy. Czyli to nie jest tak i tych przykładów można mnożyć mnóstwo. Pokazują się też, proszę Państwa, nawet analizy już na użytek tej sytuacji dla prawej strony, że to jest niemożliwe. Adwokaci się wypowiadają, adwokat Zaorski, że artykuł 111 obejmuje zakresem przede wszystkim wypowiedzi przeciwników politycznych lub formy agitacji wyborczej, a to jest artykuł prasowy i nie ma z tym nic wspólnego. Niekoniecznie podpadają te artykuły pod ten zakres przepisu, że 60% takich spraw jest zwracanych, tak, i że tutaj jak to byłoby ryzyko dla sztabu Nawrockiego, gdyby z jakichś proceduralnych powodów ta sprawa została zwrócona i nie była dalej prowadzona. Ale tak, minister były sprawiedliwości profesor Ćwiąkalski mówi, jak najbardziej tryb wyborczy. Szef Naczelnej Rady Adwokackiej pan Przemysław Rosati mówi, jak najbardziej tryb wyborczy. Wszyscy, którzy się na prawie znają, mówią tryb wyborczy, poza kilkoma mecenasami związanymi z Prawem i Sprawiedliwością, no i oczywiście takimi znawcami prawa jak Marek Suski, o którym Andrzej wspomniał. No myślę, że te dowody najlepsze są z życia, tak? No to co pani mecenas Brejza mówi, chyba powinno być przekonujące dla wszystkich, a jak kogoś to nie przekonuje, to ja mam taki sam dowód. No, w 2023 roku wygrałem w trybie wyborczym z Sakiewiczem, a reprezentowała mnie pani mecenas Joanna Nowak-Kubiak i to było też 24 godziny. Zresztą jakby ktoś chciał, to jest chyba taki podcast króciutki pani mecenas na YouTubie i można sobie go odtworzyć i się dowiedzieć, co można, a czego nie można w trybie wyborczym. Warto może. Może pan Lewandowski by się doszkolił trochę, a jak ma jakieś wątpliwości, to zadzwonił do mądrzejszej koleżanki, ona mu wszystko wyjaśni. Jeszcze na chwilę do tego wywiadu, tam był jeden wątek, Andrzeju, w tym wywiadzie
premiera Tuska w tej rozmowie z Bogdanem Rymanowskim. Rymanowski oczywiście tam próbował tak, trochę bronić. Jak to pan Rymanowski? No i zwrócił uwagę na informację, że Nawrocki przecież przeszedł procedury sprawdzające w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, a pierwsza taka procedura odbyła się już w roku 2009, kiedy ABW nadzorował premier Tusk. Premier odpowiedział na to, że sprawdzenie najwyraźniej nie było rzetelne. To domniemanie jest chyba dość oczywiste i rozmawiamy o kandydacie na prezydenta. Nie formułuję oskarżenia kryminalnego pod adresem pana Nawrockiego. Nie wiem, czy był przestępcą. Wiem, że wiele osób mówiło, czym się zajmował. I teraz tak, wydaje się, że to sprawdzenie w 2009, znaczy ja mam taki trochę tutaj pewien dysonans, bo pan premier stosunek do służb specjalnych, jaki ma, to mniej więcej wszyscy wiedzą, to znaczy najchętniej on by tak się ich pozbył generalnie, bo to jest takie zło i nie lubi tego, po prostu i tyle. Ponieważ tego nie lubi, to się tym za bardzo też nie zajmował i nie przejmował. I tam się działy różne dziwne rzeczy, także za premiera Tuska, mam wrażenie. No i niestety robili to chyba ludzie gdzieś tam na miejscu, którzy w jakiś sposób z panem Karolem musieli być w relacjach. Takie snuje domniemania. Albo zrobili to, bo byli w relacjach, albo też po prostu absolutnie nieprofesjonalnie od początku do końca do tematu podeszli. Bo innego wytłumaczenia tej historii dla mnie nie ma, a to jest poważny zarzut, bo też oni mają w ręku poważny argument. No, Jacku, dotykasz tutaj bardzo poważnej sprawy. Ja mam nadzieję, że jak się ta przewali cała burza wyborcza, to ktoś wreszcie się zajmie ludźmi, którzy odpowiadają za poświadczenia dostępu do informacji niejawnych. I ja mam uzasadnione podstawy, żeby twierdzić, że te poświadczenia są wydawane po uważaniu. To znaczy, jednym się wydaje, nawet jeżeli są bardzo poważne zastrzeżenia do ich życia i do przebiegu ich kariery, a innym się nie wydaje, dlatego że po prostu politycznie nie pasują komuś i przyszło takie polecenie z góry. I tak w normalnym państwie nie może być po prostu. Nie może być. I albo zrobimy z tego normalną procedurę, która będzie na przykład podlegała zaskarżeniu do sądu, a nie do premiera, która będzie normalną procedurą, która będzie trochę miała bardziej drogę odwoławczą transparentna. sensowną, tak. Tak, albo chyba czas zrezygnować z tego, bo to nie ma kompletnie sensu żadnego. Naprawdę, jeżeli to polityka decyduje o tym, kto ma to poświadczenie dostępu do informacji niejawnych, a kto nie ma, to jest daremne, tak? To jest taki świstek papieru, który nic nie znaczy. I mimo, że ta procedura naprawdę głęboko sięga w życie ludzi, bo żeby przejść przez tę procedurę, niektórzy nazywają to wirówką, trzeba naprawdę bardzo dużo opowiedzieć i pokazać ze swojego życia, to potem efekty tego są takie, jak widać, tak? Przecież ten typ w życiu nie powinien dostać żadnego poświadczenia. Nigdy. Przecież to już jest ten czas, nieważne, kto Andrzeju. rządził. Tak, to jest ten czas tych ustawek kibolskich, w których on brał udział. To jest popełnienie przestępstw. Są rzeczy, które sprawdzany popełnia państwo mogą przestępstwo, tego nie wiedzieć. Są rzeczy, które dyskwalifikują osoby, tak? W przypadku poświadczenia dostępu do informacji niejawnych i to są rzeczy słusznie, które dyskwalifikują takie osoby, tylko że jak widać, nie każdego dyskwalifikują. I to jest chore. Tak nie powinno być po prostu. I to jest oczywiście zadanie nie na teraz, nie na ten tydzień, ale już w przyszłym tygodniu, moim zdaniem, minister Siemoniak powinien zacząć robić tutaj rewolucję w tym dziale w ABW i chyba w SKW również. Bo dosyć chyba już tego, tak? Już mamy zbyt wiele informacji świadczących o tym, że się rozdaje po uważaniu te poświadczenia. Proszę Państwa, w TVP Info po Onecie pojawił się ten pan Jacek Murański, o którym mówiliśmy, ten zawodnik tych freak fightów i kolega pana Wielkiego Bułu Patryka Masiaka, który chętnie opowiedział o pracy pana Karola w tym Grand Hotelu. O tym mówił, o czym już mówiliśmy, że on głównie doglądał, żeby klient płacił i pilnował czas, jeśli chodzi o dziewczyny, że jak była zamówiona na godzinę, to na godzinę, prawda? A nie tam 2 godziny. Jak 2 godziny, to pewnie Karol wchodził i mówił, 2 godzina, dopłata się należy. Tak to chyba wyglądało. Nie wiem, tak mi się wydaje. Albo pukał w drzwi, albo miał umówiony znak sygnał.
czapkę zdejmował. No i Masiak zdradził panu Murańskiemu, że Nawrocki właściwie to zajmował się staniem pod drzwiami i patrzeniem na ten zegarek i taki miał zakres obowiązków. Mówił, że padała historia na pewno o Grand Hotelu, ale też on mówił, że w innej lokalizacji gdzieś pan Nawrocki też pracował, nie tylko w Grand Hotelu, gdzie zajmował się podobnym biznesem. I powiedział jeszcze jedną rzecz, która moim zdaniem jest rozwojowa i może też rzucać trochę światło w temacie apartamentów na tym statku miłości, bo on powiedział, że Nawrocki miał użyczać na koszt państwa apartamentów w Muzeum II Wojny Światowej dla działalności sutenerskiej Patryka tego Masiaka. No coś, to już się w głowie nie mieści. No jeżeli oni, to znaczy, że znakiem tego, przepraszam, on jeszcze powiedział, że jest gotów powtórzyć to w sądzie, ten pan Murański. No znakiem tego to mamy do czynienia z sytuacją, w której z muzealnych apartamentów, przepraszam za słowo, ale zrobiono burdel, tak? Andrzeju, no co to jest? Nie wiem, co na to YouTube, że używasz takich słów. Jackowi chodziło oczywiście o dom publiczny. Wypikać będę musiał? Nie wiem. Natomiast ja wiem, co z tego wynika. No z tego wynika, że już naprawdę nie ma żadnych świętości. No. To jeszcze tylko brakuje, żeby ktoś, nie wiem, no właśnie w tym budynku, który jest za tobą, też urządził taki przybytek. Na godziny. No. Wiesz co, mi to się w głowie nie mieści, no naprawdę. Nie tylko dlatego, że to jest takie oburzające, tylko również dlatego, że to jest takie głupie, tak, że no co, on zarobił na tym parę groszy, przytulił te pieniądze i tak sobie myślał, że nigdy to się nie wyda, że to będzie takie że okryte tajemnicą przez całe życie. No coś niesamowitego po prostu. To jest facet, który jest totalnie nieodpowiedzialny już poza tym, że jest kim jest. Nie wiem. Strzela w dziąsło, sutenerstwo. Jacek, i cały czas mamy w tyle głowy to, że prawie połowa obywateli chce na niego głosować. Tak, ja do tego przejdę. Andrzej, dlatego, że wiesz, co ja zrobiłem? Jedna rzecz, ja Państwu od razu może uprzedzę, za chwilkę to zrobimy, ale ja sobie przejrzałem bardzo fajny reportaż na Wirtualnej Polsce. Pojechał dziennikarz pod Warszawę, kilkadziesiąt kilometrów, do takiej miejscowości, że 63% w pierwszej turze było na Nawrockiego i to otwiera oczy, ale to, no tak czuliśmy gdzieś tam, ale to naprawdę jest zadziwiające, ale ja jeszcze musimy się tutaj jeszcze zatrzymać, bo Karol Nawrocki po pierwsze, Karol Nawrocki powiedział, że nie, zapomniałem, bo mam jeszcze jeden slajd, no nie może tak być, bo ja zapominam, co ja przygotowałem i potem trochę się narobiłem i byśmy tego nie pokazali, proszę Państwa. To są reakcje polityków na to, co się zadziało. No wszyscy mówią o tym, że do sądu, natychmiast do sądu. Najciekawszy, najśmieszniejszy moim zdaniem jest wpis pana Radosława Sikorskiego, ministra, bo pan prezydent Duda wczoraj powiedział, że odnosząc się do tych takich bujek, do bandyterki, którą uprawiał pan Nawrocki w tej Lechii, powiedział, że każdy z nas miał swoją młodość, chłopcy, zwłaszcza mocni, męscy, jak są młodzi, to lubią się poszarpać i zachowują się jak takie małe niedźwiadki, małe tygrysy. Radosław Sikorski na to odpisał, że niech ten, kto za młodu nigdy nie próbował sutenerstwa, pierwszy rzuci kamieniem. No to jest właśnie takie usprawiedliwianie wszystkiego, każdej rzeczy, która dotyczy Nawrockiego, a z drugiej strony ja tylko przypomnę burzę, kiedy Rafał Trzaskowski użył jednego słowa na D, bo teraz znowu się już łapie na tym, nie wiem, czy to można mówić, czy nie można mówić. I to było, wszyscy pisali o tym, proszę, jak się ono do kobiet odnosi. Jakieś słowo, tak? A tu mamy sytuację, po prostu czarno na białym i nic, żadnej reakcji. Adrian Zarbek, to są wybory głowy państwa, takie zarzuty nie mogą czekać na rozstrzygnięcie po wyborach. Karol Nawrocki powinien złożyć dziś pozew w trybie wyborczym, jeśli Onet napisał nieprawdę, powinien ponieść odpowiedzialność jeszcze przed wyborami, to dotkliwą, jeśli to prawda. Te zarzuty są kompromitujące dla kandydata na prezydenta. Państwo widzicie te pozostałe wpisy, ja ich już nie będę przytaczał. Ale Karol Nawrocki powiedział, że dziś w Polsce problemem jest prostytucja polityczna, która za obce pieniądze chce oddać Polskę. Za ten stęk kłamstw i nienawiści, pozwę Onet i tam dalej, te tryby i tak dalej.
Bardzo fajna odpowiedź profesora Antoniego Dudka, który napisał tak. Bardzo się cieszę, że Karol Nawrocki pozywa Onet za nowe informacje o jego przeszłości. Nie wątpię, że pozew będzie jednak w trybie wyborczym i jeszcze w tym tygodniu poznamy prawomocny wyrok. Ten tryb wymyślono właśnie na potrzeby takich sytuacji. Nie chce mi się wierzyć, że Karol Nawrocki rzeczywiście, jak widać poniżej, będzie pozywał Onet w trybie cywilnym, bo przecież wszyscy wiemy, że na taki wyrok przyjdzie nam poczekać kilka lat. Tym bardziej, że problemem jest jednak nie prostytucja polityczna, ale ta klasyczna, o której, jak można przypuszczać, kandydat na prezydenta ma ponadprzeciętną wiedzę, wynikającą nie tylko z jego rzekomo pionierskich badań naukowych. No bardzo mi się podoba, że musiałem, ta analiza mi się strasznie podoba. Wicepremier Roman Giertych, poseł dzisiaj, powiedział, że jak pan Karol ma problem z tym pozwem i tam ci jego mecenasi nie są w stanie ogarnąć, to jego kancelaria pro bono przygotuje taki pozew, niech tylko się zgłosi, bo przecież panie Nawrocki, nie może pan pozwolić, aby wszyscy mówili Karol Alfons, napisał Roman Giertych. I to mi się też bardzo podoba, ta postawa, czyli taka pomocna dłoń wyciągnięta w stronę pana Karola. Ale hitem, proszę Państwa, hitem dla mnie wczoraj jednak, no Andrzej, przepraszam Cię, ale muszę to zacytować, to Daniel Obajtek. Daniel Obajtek wzniósł się na wyżyny, porównał działalność Karola Nawrockiego jako ochroniarza w sopockim Grand Hotelu do tego, co w młodości robił papież Franciszek, ten nieżyjący. To już jest po prostu hit hitów, bo Nawrocki odniósł się do tej kwestii stania na bramce, bo on tam, że on ochroniarzem był, to on stał na bramce. No nie stał, no bo jak wiadomo, robił to, co robił. A Obajtek napisał, że papież też był bramkarzem i nikt mu nie zarzuca bandytyzmu. Nawrocki trenował go, boks i od razu mówią się o nim gangus, bo dla tuskowych pseudoelit silny, wierzący facet z zasadami to największy wróg. A dla Polski dokładnie taki jest potrzebny, napisał Daniel Obajtek, porównując go do papieża Franciszka, bo kiedyś BBC podała, że faktycznie Franciszek przed wstąpieniem do seminarium pracował jako bramkarz w nocnym klubie. No na co Franciszek mówił, że pilnował porządku i do jego zadań należało wpuszczanie gości. No i powiedział, że to była taka cenna lekcja życia dla niego, bo obserwował ludzi, ich emocje, relacje, zachowania. No ale nic BBC nie mówiło o tym, żeby papież Franciszek załatwiał dziewczynki. No nic tam nie było takiego. No. A Daniel Obajtek uznał, że można tutaj Karola Nawrockiego i jego przeszłość porównać z przeszłością papieża Franciszka. No takie mamy jazdy. Zastanawiałem się, czy tę fraszkę Państwu cytować, czy nie. Za chwilę się Państwo zorientują dlaczego, ale myślę, że zaryzykujemy. Trudno. Generał Ryszard Grosset, fraszka nosi tytuł Era Sutenera. I już Państwu cytuję, żeby nie było. To jest cytat z poezji generała Ryszarda Grosseta. Onet doniósł, że Karol, dzielny stróż burdelu, dostarczał gościom dziwki wprost do Grand Hotelu. Wredny typ bez honoru, kultury i klasy, który najgorsze świństwo uczyni dla kasy. Więc się dobrze zastanów, zanim zagłosujesz. Kraj nie dziwka, Alfonsa dziś nie potrzebuje. Może jakie to ładne. Ja nie wiem, co teraz zrobi z tym YouTube. No jesteśmy w takim czasie politycznym w Polsce, że ja nie wiem teraz pikać, wyciszać to, nie wyciszać. Nie wiem, co robić. No. Nie wiem, jestem w Jacku, strasznej zaryzykujmy. Poezja musi się nieść po Tak, świecie. zaryzykujmy. No. A znowu opisujemy świat tak, jak wygląda. No przecież to nie jest żadna jakaś tam mowa nienawiści. No jak to nazywać? Szlachetna działalność Karola? Wycisnąć gąbkę, no to przecież nie my jesteśmy temu winni. Nawet nie Karol. Winny temu jest Jarosław Kaczyński, bo to jego decyzją Karol Nawrocki został kandydatem na prezydenta i to jemu zawdzięczamy, Kaczyńskiemu, to, że w drugiej turze wybieramy między potencjalnym Alfonsem a doktorem Rafałem Trzaskowskim. No przepraszam bardzo, takie są fakty. No, wspominałem już Państwu, że to na elektoracie nie robi wrażenia. Nie. Rusinów, mazowiecka gmina, 4000 mieszkańców, 60 parę procent w pierwszej turze. Rafał Trzaskowski. I tak, jeszcze to reportaż Dziennikarza Wirtualnej z tej miejscowości i rozmowy z mieszkańcami
to było zanim ta sprawa z Grand Hotelem się objawiła, ale już po sprawie strzałów w dziąsło tym mitycznym snusem i po tych bijatykach kibiców i braniu udziału w tych ustawkach przez pana Nawrockiego. Nic, proszę państwa, nic z tych rzeczy. To, co tam ci ludzie opowiadają, no to ale to jest tak, no to jest 50% Polski. No tak to trzeba sobie na to spojrzeć i my troszkę żyjemy w takiej bańce. Ja myślę, że może jesteśmy po prostu jakoś nieprzystosowani, tak się zaczynam zastanawiać. Pani Stanisława nie śpi przez kampanię wyborczą, nie śpi po nocach, przestała oglądać seriale, filmy, tylko patrzy w telewizor i ogląda telewizję Republika i w Polsce 24, bo tylko tam jeszcze mówią o Nawrockim normalnie, a reszta mediów go atakuje, węszą, czepiają się, bo bardzo chcą osłabić tego naszego mocnego kandydata. To jest jedna pani. To jest swój chłop, mówią tam w tym Rusinowie, jak dziennikarz przytacza im, no, mówi im, no to proszę, czy wam się podoba, że tutaj takie bijatyki, że on zażywa no nie wiadomo czego, a niech używa co chce, byle nie był jak ci z PO, wszystko na pokaz, a w środku wata cukrowa. Toż to nie święty z obrazka, tylko normalny chłop, a że kiedyś lał się z kibicami, który z naszych nie miał burzliwej młodości. Mi to się nawet podoba. Jak przyjdą trudne czasy, to nie będzie się chował za biurkiem, powiedziała pani Marianna. Proszę. Kolejny głos mieszkańca i wyborczyni pana Nawrockiego. No tutaj 72-letni pan Marian, były górnik, obecnie rolnik w Rusinowie. Rozmawia z nim dziennikarz, gdy pieli chwasty w zagonie ziemniaków. Panie kochani, oni się dziwią, że Nawrocki nie jest plastikowy. A ja mówię, wreszcie ktoś, kto się nie wstydzi być sobą. Jak trzeba, to przypie tego, innym razem pomodli się. Wiara jest w tym kraju potrzebna. O, i takie mamy widzenie świata. A na te bójki jaka jest reakcja? Pod lokalną remizą Ochotniczej Straży Pożarnej pan, który z imienia i nazwiska się przedstawił tym razem, mieszkaniec Rusinowa, pan Wojciech Bogusz, mówi tak, rolnik miejscowy. A tą bójka? Jaka bójka, panie tam? Miał 20 lat, chłopak się uczył życia. Tutaj przy remizie takie imprezy były, że nieraz się kończyło mordobiciem. Tylko z płotu sztachety leciały. Po prostu jest sobą. Mówi o wartościach, patriotyzmie i o Bogu. I to się ludziom podoba. O. I taki mamy, proszę państwa, obraz elektoratu pana Karola. I taką mamy Polskę, żebyśmy się nie dziwili, bo tak wygląda Polska lokalna na ścianie wschodniej, tak ci ludzie myślą i tak ludzie postrzegają rzeczywistość i potem wszyscy się zastanawiamy, jak to jest możliwe, no jak można dokonywać takich wyborów, przecież tutaj nie ma właściwie wyboru. Andrzeju, do tego gdzieś tam dochodzi, podejrzewam, w procesie myślowym, jeżeli on następuje u ludzi normalnych. Tam tego problemu w ogóle nie ma na tych polskich wsiach, żadnego. Wiesz, nie należy generalizować oczywiście i wszystkich do jednego worka wrzucać. Zarówno na prowincji, jak i w dużych miastach się tacy ludzie zdarzają, jakich mówisz. No taki jest obraz, no po prostu. Z czego to wynika? Wydaje mi się, że tak już głębiej sięgając, to cała ta religijność polska jest bardzo powierzchowna. Ludzie wierzący jakoś bez problemu łączą to, że jest te 10 przykazań, a jednocześnie można, nie wiem, sąsiadowi krzywdę zrobić albo coś tam właśnie mieć za skórą i to jest normalne. Wierzę, naprawdę wierzę, twardo wierzę i będę się tego trzymał, przynajmniej do niedzieli, że ludzi porządnych jest w tym kraju znacznie więcej. I że to, o czym się mówi już głośno, dotyczące Nawrockiego, musi odnieść efekt. Wiesz, przypominam ci wybory z 90. lat, kiedy przed Wałęsą stanął nieoczekiwanie Stan Tymiński. I po pierwszej turze wszyscy byli w szoku i wydawało się, że tego człowieka nikt już nie powstrzyma. A potem się pojawiło dużo różnych doniesień na temat jego przeszłości, prawdziwych zresztą, a niektóre były nieprawdziwe, jak się potem okazało. No efekt był taki, że w drugiej turze Stan Tymiński został zamieciony po prostu przez Wałęsę.
No, tamte argumenty były liche i w ogóle nieistotne w porównaniu z tym, co dzisiaj wiemy o Nawrockim. Więc ja jestem trochę lepszej myśli niż ty. Wydaje mi się, że ta kula śniegowa obrasta i ona musi do większości społeczeństwa dotrzeć i że większość społeczeństwa jednak nie życzy sobie tego typu postaci w polityce, a już szczególnie na najwyższych urzędach państwowych. Chciałbym, żeby tak było, naprawdę, ale żeby dla dobra tej dyskusji i dla dobra nas wszystkich, żebyśmy też jakiś tam proces myślowy sobie włączyli i odbywali, dlaczego tak się dzieje, bo ten problem nie zniknie wraz z tymi wyborami. Żebyśmy nie mieli złudzeń. To nie jest tak, że nawet jeżeli Rafał Trzaskowski wygra, to raptem cudownie pół Polski się odmieni. Nie, nie odmieni się. W Newsweeku pokazał się wywiad z amerykańskim politologiem Yashą Monkiem, który się zajmuje z Europą między innymi. Ja Państwu przytoczę 2 fragmenty i Andrzeju, w związku z tym, o czym mówiliśmy przed chwilą, czyli o tym reportażu wirtualnej, on się pięknie wiąże. Ta rozmowa się pięknie wiąże. Co mówi pan Jasza Monk? Byłem w Polsce kilka miesięcy temu i zaniepokoiły mnie 2 rzeczy. Choć czuję sympatię do Trzaskowskiego, miałem problem z tym, że prezydent najbogatszego i najbardziej postępowego miejsca w Polsce, jakim jest Warszawa, jest kandydatem na prezydenta. Bo bez względu na to, jak często bywa w kampanii na terenach wiejskich, na wschodzie kraju, z góry ustawia go to jako wroga tamtej Polski. To oczywista słabość. Inną sprawą jest to, że wszyscy, z którymi rozmawiałem, powiedzieli mi, że najważniejsza będzie mobilizacja własnego elektoratu, ponieważ w Polsce nie ma wyborców, których można przekonać do zmiany zdania. Pytanie jest tylko jedno: która strona będzie w stanie przyciągnąć więcej swoich do urn? I to nie koniec, bo pan Jasza Monk mówi dalej. Dlatego tak się zaniepokoiłem, gdy usłyszałem, nasza strategia będzie polegać na mobilizacji. Dziennikarze i strategzy polityczni, którzy żyją polityką, z reguły uważają, że wszyscy już dawno temu podjęli decyzję. Myślą, kto na tej ziemi mógłby jeszcze zastanawiać się między Kamalą Harris a Donaldem Trumpem? Ale kto u licha mógł jeszcze nie wybrać między Trzaskowskim a Nawrockim? Ale w rzeczywistości jest wielu ludzi, których polityka niewiele interesuje i wcale nie mają wyrobionego zdania. Poza tym hasło mobilizacji jest sposobem na uniknięcie wysiłku. Czyli krótko mówiąc, pan Jasza mówi, że to jest sposób na uniknięcie wysiłku, tak by na zrozumienie drugiej strony, na przekonywanie ich, na argumenty. I on to tak generalnie, ja już potem nie będę, bardzo fajny wywiad, polecam. Ale w takim szerokim ujęciu on powiedział, że dzisiaj w Europie, nie tylko w Polsce, toczy się wojna o przyszłość demokracji i o to, czy ona w ogóle będzie. Bo oto jest ten bój. Jak to, co powiedział pan amerykański politolog, zestawimy z tym małym obrazkiem z tej mazowieckiej wsi, no to nie jest to obraz, który może napawać optymizmem. No ale wiesz, ta mobilizacja oczywiście jest bardzo ważna, bo Tak, bez niej zgoda. zwycięstwo jest niemożliwe. Natomiast przekonywanie, widzisz, tu już potrzeba, żeby przekonywać tych, którzy jeszcze nie podjęli decyzji, albo tych, którzy się chwieją w swoich decyzjach, no to jest sztuka. I do tego trzeba używać odpowiednich argumentów, takich, które będą zrozumiałe dla tamtej strony. I moim zdaniem akurat argument o tym, że ten człowiek robił takie rzeczy w przeszłości, może dotrzeć do tamtej strony. Po prostu może. No to są rzeczy zrozumiałe, jasne i wiesz co, nawet nie sama historia tego kuplerstwa jest tutaj wstrząsająca, tylko reakcja Nawrockiego. To, że on nie idzie do sądu, to, że nie korzysta z tego prawa, przywileju, jaki ma, że w 24 godziny może udowodnić, że to jest nieprawda. No to jest tak, jakby ten kandydat wyszedł na rynek i powiedział, dobra, tak było. Tak było, potwierdzam. No ale to jest to, Andrzeju, co redaktor Stankiewicz powiedział. Nie wiem, czy przytaczałeś chyba, że on powiedział, że on się boi jednej rzeczy. On doskonale wie, kto z nami rozmawiał. To redaktor Stankiewicz, bo on musi to wiedzieć, on doskonale to wie. I wie, co ci ludzie o nim wiedzą. Sugestia jest tu taka, że jeszcze wiedzą więcej niż powiedzieli. No tak, i być może taki proces by się odbywał na przykład przy otwartych drzwiach.
A nawet I jak nie, to by to wtedy, wyszło. i wtedy mogłoby być jeszcze ciekawiej. Ewidentnie reakcja Nawrockiego i jego sztabu jest tutaj przedmiotem naszej dyskusji, a nie ta przeszłość, bo przeszłość myśmy się domyślali, że taka jest, ale to jak oni reagują, to jest po prostu potwierdzenie. To jest potwierdzenie. No i teraz jest pytanie, czy to elektorat, ten właśnie taki labilny, jest w stanie przekonać, czy nie? Ja uważam, że częściowo tak. Ty uważasz, że nie? Zobaczymy, kto miał rację. Tak czy Nie, ja nie inaczej, uważam, że nie. mobilizować Ja się bardzo. trzeba. Trzeba Mobilizacja koniecznie. 100%. Ja bardzo bym chciał, żeby ten elektorat został przekonany i ja bardzo uważam, że jest szansa na to, tym bardziej, że mówimy cały czas o tym, o tej grupie 1,5 miliona wyborców trzeciej drogi i na pewno jest bliżej do Rafała Trzaskowskiego niż do Karola Nawrockiego. Taką mam nadzieję. Mówię na pewno. Dobra, mam nadzieję, że tak jest. Ale oczywiście pan Karol, to co, no sztaby też odrobiły swoją pracę No bo, domową. przepraszam Jacku, jeszcze Tak, jedno spostrzeżenie. No mieliśmy problem z wyborcami Zandberga, tak? tak. Jeszcze w zeszłym tygodniu żaden z nas by chyba sobie nie dał paznokcia uciąć za to, że oni pójdą zagłosować na Nawrockiego. Dzisiaj bym zaryzykował już taką tezę, że jednak pójdą zagłosować na Tak, Nawrockiego, bo tak. dla tych wyborców to jednak są, co by nie powiedzieć o wyborcach Zandberga, to są przeważnie bardzo światli ludzie, tak? To są ludzie, którzy żyją jakąś ideą i to A znaczy, to że się w ich są w świecie ich się to nie wykształceni. mieści. Z całą pewnością w ich światopoglądzie takie wykorzystywanie kobiet w taki sposób się nie mieści. No i sądzę, że tu akurat Nawrocki ten elektorat stracił i nawet jeżeli liczył, że elektorat Zandberga, nie wiem, zostanie w domu, no to moim zdaniem nie zostanie w domu. I te 4% jakby możemy chyba dzisiaj powiedzieć, że przepływa do Rafała Trzaskowskiego. Nie No dlatego, przynajmniej że jest oni duża szansa. nie dlatego, że Rafała pokochali, tylko tak się przerazili Nawrockim, tak? Bo ci ludzie czytają z całą pewnością są świadomi obywatelskich obowiązków, z całą pewnością nie mieści się w ich światopoglądzie takie postępowanie. Także sądzę, że tutaj sprawa jest jasna. I wiesz, oczywiście można usiąść i płakać i mówić, kurczę, już nic się nie da, bo ten elektorat jest taki, jaki jest, ale z drugiej strony ma rację ten politolog amerykański, że jednak no, trzeba sobie trud jakiś zadać i próbować docierać nawet do tego najtrudniejszego elektoratu. Taką próbą było spotkanie, taką próbą była rozmowa z Mencenem. Tak. Przecież przed tą rozmową wielu mówiło, żeby Rafał tam nie szedł, bo tylko sobie zaszkodzi i tak dalej, że to obciach, tak? A zobacz, jaki jest efekt tego. I Ja już taką próbą, pomijam to, że Andrzeju. Mencen najwięcej na tym zyskał, tak? Ale Tak, jednak Rafał tak. Trzaskowski też na tym Tak, zyskał. tak. Mało I tego, zobacz, rozmowa ze skrajnym prawicowcem doprowadziła do tego, że prawdopodobnie wielu wyborców lewicy utwierdziło się w przekonaniu, że warto na Rafała zagłosować. Bo Rafał w czasie tej rozmowy twardo bronił takich podstawowych właśnie postulatów lewicowych. Więc wiesz, tutaj nic nie jest takie oczywiste. i to jest, to co mówisz jest o tyle ciekawe, że podobna postawa jest Radosława Sikorskiego. To znaczy Radosław Sikorski idzie w takie miejsca, on próbuje rozmawiać i ten jego wczorajszy apel, trochę taki prześmiewczy z rana u redaktora Terlikowskiego bodajże, tak? Że zwrócił się z apelem do Tadeusza Rydzyka, żeby on bardzo by chciał tam wystąpić, on chciałby pokazać swój punkt widzenia, on chciałby porozmawiać, tak? W tej jaskini lwa, w tym Radiu Maryja, tak? Zaproście mnie, opowiem wam, jak to jest naprawdę, no spotkajmy się. I wczoraj jeszcze przecież był Radosław Sikorski w kanale Zero. To nie jest niby jaskinia lwa, ale to też jest troszkę inny, umówmy się, ale to nie jest ci widzowie i fanatycy pana Stanowskiego, to nie jest świat, który jest światem koalicji, tak? Do końca. W związku z tym to jest No to też mnie taka. zachęciłeś, muszę to obejrzeć. Natomiast powiem Ci tak, że Radek Sikorski robi niesamowicie fajną robotę w tej kampanii i bardzo podziwiam go właśnie za tego typu zagrania. I ja już sobie wyobrażam te rozmowy w Radio Maryja, gdzie najpierw Sikorski mówi o swojej przeszłości, o tym, że był dziennikarzem, że jeździł na front, że z karabinem w ręku walczył Z Rosjanami, z Rosjanami, tak, żebyśmy w tu się trzymali. Afganistanie,
A z drugiej strony za chwilę przechodzi do życiorysu Nawrockiego i opowiada o tym, jak to Karol Nawrocki w Grand Hotelu przyprowadzał dziewczyny klientom. No rany boskie, przecież to jest piękne. To tak trzeba właśnie opowiadać. Prosto, w sposób prosty, taki oczywisty i zestawiać te różne życiorysy. A któż to tam za młodu, a kto, inaczej, no to można powiedzieć, a kto tam za młodu w Afganistanie nie był, nie? Niech pierwszy rzuci kamieniem. Wszyscy byli w Afganistanie, walczyli. Kto z kałachem w ręku po górach Afganistanu nie biegał, niech pierwszy rzuci kamieniem. Granatem. Z granatem, tak. No. Rany boskie, co tu się dzieje, Jacku? No, cuda się dzieją, no ale to mówię, te sztaby odrabiają lekcje, bo wczoraj pan Karol pojechał sobie do Lubartowa, no jest jedna Polska i chcemy żyć w jednej Polsce. Nie możemy pozwolić, żeby ludzie na wschodzie mieli poczucie, że to nasza wspólna Polska. Gdy nie daj Boże przyjdzie konflikt, nie będzie ich bronić, bo polska granica jest na linii Wisły. Widziałeś? Polska granica jest na linii Wisły. I powtarza tak tę bzdurę. Z tego co ja wiem, granica jest chyba gdzie indziej. No ale u Nawrockiego to jest na linii Wisły i pojechał tam na wschód przyłączyć Polskę do macierzy. Nie wiem. Nie, no bo on się odwołuje do tych banialuków, Błaszczak kiedyś wiadomo. tam wygłosił. Tak, do tych Błaszczaka głupot, tak. Ale ten człowiek, mówię o Nawrockim, wiesz, od niedzieli wydaje mi się postacią coraz bardziej tragiczną, a coraz mniej komiczną. Ta jego samotność na tym wiecu, gdzie on tam stał sam, nikt go nie poparł, nie przyjechał nikt ani z zagranicy, Gdzie żona? nie przyjechał żaden, Gdzie żona? zaraz do tego dojdę, nie przyjechał żaden polityk, tak, znaczący, żeby tam stanąć z tej mównicy i powiedzieć, tak, udzielam poparcia. Tam w przeciwieństwie do Rafała Trzaskowskiego, gdzie ta mównica aż się uginała od różnych ważnych ludzi, którzy chcieli go poprzeć, tu nie było nikogo, nawet żony nie było. I oczywiście już jest cała teoria na temat tego, dlaczego żony nie było i co tam jeszcze się w mediach lada moment ukaże. Ale powiem ci tak, no to też jest symptomatyczne, tak? Jeżeli żona też nie występuje, a na drugim marszu żona Rafała Trzaskowskiego dostaje te słynne korale od I więcej jest aktywna w kampanii, dzień później aktywna. Zasuwa w tej kampanii prawie tak jak Rafał, a ta się schowała gdzieś. No wiesz, nie każdy ma tak gruby pancerz, żeby odpowiadać na trudne pytania. Wszystko to znosić. No, poza Pani tym... Marto, co pani na to, że pani mąż... Aj, ciężko tak odpowiedzieć. Ciężko. Lał się Czy pani wiedziała, że pani mąż był sutenerem? Ojej, no ciężko. A w jakich okolicznościach pani poznała męża? I się zaczyna. No, tu na potańcówce w remizie. No weź odpowiedz teraz na takie pytanie. My nie będziemy państwu mówili, co tam się po sieci niesie w tej sprawie, jak oni się poznali, ale bo to w ogóle się niosą, ale to jest tak właśnie, niewyjaśnione sytuacje rodzą plotki, po prostu potem pozwalają takie niewyjaśnione sytuacje na mnożenie różnych wersji i wariantów. I tu nie można mieć pretensji do ludzi, że sobie coś tam wymyślają, skoro im się nie mówi, Także, jak panie jest. Karolu, decyzją prezesa Kaczyńskiego, artykuł 111 kodeksu wyborczego, zapraszamy. Można pozwać redaktora Stankiewicza i redaktora Harłukowicza. W 24 godziny będą musieli udowodnić to, że to, co napisali, jest prawdą. A udowodnienie czegoś przed sądem nie jest rzeczą prostą. Proszę mi wierzyć, to dla sędziego to nie ma takie, że ktoś mówi. To trzeba udowodnić. To muszą być twarde dowody. Sprawa jest prosta. Proszę państwa, dzisiaj mamy, Andrzej, bo ja dni tygodnia już mylę z tego wszystkiego. Wtorek mamy. Dobrze mówię? Wtorek. Kicia, gdzie ty jesteś? Gdzieś Kicia jest. Janinka potwierdza wtorek. Franciszek też kiwa wąsem. Że mamy wtorek, jutro jest środa i jutro pan Mencen ma tam ogłosić, co on na to wszystko, co tam, prawda, te jego programy przyniosły, jaka jest jego decyzja, co on tam rekomenduje swoim tym wyborcom. No ale wczoraj zadziało się coś, co się zadziało przedziwnego, bo pan Bielan, prawda, tam próbował obarczyć pana Mencena tym, że jeżeli poprze Trzaskowskiego, to weźmie na klatkę tam wszystkie decyzje późniejsze i będzie rozliczany. Stop. Nie jeżeli poprze. Jeżeli nie poprze Nawrockiego w sposób jednoznaczny i oficjalny, to bierze na siebie odpowiedzialność za wszystkie decyzje Trzaskowskiego, które zapadną, jak zostanie Trzaskowski prezydentem. Ale to jest ważny niuans, bo tu wiesz, to jest absolutnie masz rację. Szantaż, to jest taka, wiesz, już hamowa największa, jaką można sobie wyobrazić w polityce
I zdaje się, że pan Mencen się trochę zdenerwował. Tak jest, bo i tu zdaje się, że pan Bielan wystąpił przed szereg i se załatwił. To, co chciał załatwić, no to se załatwił, no bo pan Mencen wziął i napisał: Bielan próbuje mnie szantażować moralnie, twierdząc, że to ja będę odpowiedzialny za ewentualną wygraną Trzaskowskiego. Bzdura. Nie ja wam wybierałem kandydata, nie ja mu prowadziłem kampanię, nie ja zbudowałem mu wizerunek niezbyt lotnego osiłka, nie ja kręciłem i zmieniałem wersję w sprawie kawalerki. To wy za to wszystko odpowiadacie. Próba zmuszenia mnie do poparcia Nawrockiego pokazuje, jak PiS widzi Konfederację jako przystawkę, która musi robić to, czego chce PiS. Po moim trupie na to nigdy nie możecie liczyć, nie zamierzam skończyć jak Lepper, Giertych, Gowin czy Hołownia. O. I tym pan, a radosnym tego, no i co się stało? Bielan przyleciał i bardzo przepraszam, nie miałem z całą pewnością tego na myśli, co miałem na myśli. Jeśli mogę cmoknąć w pierścień, to teraz ja bardzo bym chciał cmoknąć, to ja może na piwo przyjdę. I to już było tragiczne. To już, lepiej by już się nie odzywał. To straszny upadek. No, Straszny. wielki strateg, mistrz kampanii wyborczych, Tak. taki babol. No, nie spodziewałem się naprawdę, bo o Bielanie różne takie dobre rzeczy mówią, że on taki jest świetny w kampanii, a przecież ten jego szantaż to jest no, strzał w plecy Nawrockiego, tak? Bo na kogóż jeszcze Nawrocki może liczyć? Tylko na wyborców Sławomira Mencena, bo zdaje się, że nawet Braun się odciął od Nawrockiego, tak? Tak, Braun powiedział, że tak, Trzaskowski nie przysłał mu odpowiedzi, Nawrocki na wszystkie nie przysłał odpowiedzi. Boże, miej w opiece całą Polskę, czy jakoś tak. No i taka jest konkluzja Brauna na okoliczność poparcia. Do Boga się zwrócił, żeby tam miał w opiece i niech Bóg se decyduje, prawda, tutaj. A nie ja, Braun, nie popieram nikogo, nic nie mówię. No i tu też jest, no, elektorat wiadomo, Brauna będzie tam sobie głosował, jak będzie chciał. Natomiast no, sam Braun i jego środowisko, to najbliższe polityczne, ten komitet, czy tam co oni mają, centralny, bo oni, Bóg. Ale mamy teraz zakałż o Bogu, mówimy, Andrzej, to jest ten prześladowany, męczony, prawie porównywany do księdza Popiełuszki, no, ksiądz Salceson Olszewski. I te urzędniczki maltretowane, które tam te wizerunki Matki Boskiej dziergały, tam te wszystkie. Pamiętacie Państwo, tak? Fundacja Profeto, no po prostu jak to zupełnie zasadnie tutaj ten, no poza tym, że akt oskarżenia już do sądu poleciał, no to NIK ujawnił swoje ustalenia i to włosy dęba stają. To co myśmy wiedzieli, ale to jest artysta nad artystami, to jest naprawdę wielki budowniczy, nie wiem, Kościoła katolickiego, nie wiem co to jest w ogóle, co to za zawodnik. Za 100 milionów z Funduszu Sprawiedliwości budowali pod Warszawą, jak Państwo pamiętacie, to Centrum Pomocy Ofiarom Przestępstw. Mówię, Centrum Pomocy, bo to ważne. Oj. NIK zrobił kontrolę i co im tam wyszło? No im tam wyszło generalnie, że to wszystko było ustawione. To wygrali konkurs, i to wynika z kontroli NIK-u już nawet. Ustalenia były nieformalne między kierownictwem ministerstwa a księdzem Olszewskim. No jakby było tego mało, to się okazało, że z umowy z resortem pana ministra Ziobry wynikało, że Fundacja Profeto jedynie przez jeden rok miała udostępniać budynek ofiarom przestępstw, a potem mogła sobie zrobić z tego, co chciała. Co tam komercyjne eventy, nie wiem, nawet mogli tam pokoje Karolowi wynajmować na godziny, wszystko. Co tam by chcieli, to mogliby robić w ogóle bezkarnie, tak se chłopaki skonstruowali umowę, bo co to tam, umowa to nie jest, że umowa wszystko przyjmie. I proszę Państwa, z tego raportu Sebastian Klauziński, TVN24, zrobił zestawienie rzeczy, takie top 5 tego, co wydawało się, że jest, a wydawało się, że tam już nic więcej nie ma, ale proszę. Ja nie wiedziałem i pan Klauziński też i Państwo też nie wiecie, że sieć kanalizacyjna na terenie, gdzie był budowany ten ośrodek, który się nazywał Archipelagiem, ma być poprowadzona dopiero około roku 2030 i do tego czasu budynek nie może zostać oddany do użytku, a Fundacja Profeto i ksiądz wiedzieli o tym doskonale, ale to uznali, że to nie jest problem i się budowali dalej. Zgodnie ze zmianami w umowie między Profetą a ministerstwem 17 lokali mieszkalnych w tym archipelagu właściwie nie musiało służyć ofiarom przestępstw i mogły być wykorzystywane jako na przykład mieszkania dla pracowników fundacji. Czyli to, że powiedziałem, że mogli Karolowi podnajmować na różną działalność, to nie było takie bez sensu i takie głupie do końca.
bo tam 17 mieszkań było. Przez 1,5 roku inwestycja, jak się okazuje, była samowolą budowlaną, bo Profeto nie miało pozwolenia na budowę. No, spróbujcie taki potężny gmach zbudować normalnie 1,5 roku bez żadnych problemów. A żeby było mało, to w czasie tej budowy ksiądz, prawda, płacił za fakturę na ponad 7 milionów złotych, tam 7 milionów 200 tysięcy czy coś koło tego, za roboty budowlane, ale tych robót w ogóle nikt nie wykonał i pieniędzy też nikt nie odzyskał. To znaczy, no, na faktury płacił, tam na fakturach było napisane, że są roboty, a robót nie było, pieniędzy też nie ma. No w ogóle takie cuda następowały tam. Prawie 5 milionów złotych poszło na sprzęt oświetleniowy i multimedialny, no bo przecież tam miały się być salki muzyczne, różne tam, czego tam miało nie być. No to jak przyjechał NIK sprawdzać, gdzie ten sprzęt, to okazało się, że tego sprzętu nie ma. Nie ma. Firma, która pieniądze przyjęła, sprzęt mówi, że dostarczyła. Ten, który tam zarządza tym, mówi, no nie wiem, no sprzętu nie ma, trzeba się pytać tego mecenasa Wąsowskiego, może on wie. Nie wiadomo. Było, nie ma. Na koszty administracyjne w tym całym projekcie zapisał sobie ksiądz Salceson 12 milionów złotych. No i z tych 12 milionów artysta przelewał te pieniądze na konto zakonu Sercanów, do których oczywiście sam należy. To z tego przelewał. No ale tam było też mnóstwo takich ciekawych, drobnych rzeczy. Na przykład za prawie 600 tysięcy złotych oni kupili baraki na potrzebę budowy. No bo na potrzebę budowy to parę baraków trzeba było kupić. No to nikt sprawdził, ile takie baraki kosztują. To 60 tysięcy. To oni zapłacili 600 za to, co kosztuje 60. Można? Można. 10 razy mniej można było zapłacić, ale zapłacili 10 razy więcej. To jest jak w Misiu, prawda? Tu się realizuje inwestycję poważną, słomianą. Nawet na ogrodzeniu musieli przyciąć. Ogrodzenie w kosztorysie 305 tysięcy, nikt sprawdza, najdroższe 75 tysięcy kosztuje. No po prostu do czego się oni nie dotknęli, to tam było złodziejstwo. No złodziejstwo na potęgę. Kotuś chce wyjść, muszę go wypuścić. Proszę, Kotuś, wyjdź. Nie wiem, Andrzeju, ja nie wiem po prostu, jak to można na to spojrzeć inaczej, niż na po prostu taki skok na kasę bezczelny. Ale No, to jest ja bym jeszcze troszkę polityczna. od innej strony na to popatrzył. Rozzuchwalenie zauważam tutaj. No, mianowicie jak mieliśmy wiele lat temu różne poważne afery z Rydzykiem i Rydzyk pozostał bezkarny, no przecież chodzi na wolności, tak? Nawet kpi sobie z nas wszystkich, mówiąc, że dostał luksusowe samochody od bezdomnych, no różne takie tam wygaduje rzeczy urągające inteligencji przeciętnego odbiorcy i robi to moim zdaniem z pełną premedytacją po to, żeby nam zagrać na nosie. No to przecież są naśladowcy. Są tacy, którzy mówią sobie tak, skoro jemu się udało i skoro on mógł tak bezczelnie rąbać państwo polskie, no to dlaczego ja nie mogę, tak? I ja sądzę, że wiesz, nie byłoby tego księdza gdyby nie było wcześniej Rydzyka. I my tu dochodzimy do tego, o czym bardzo często mówimy tutaj i staramy się Państwa przekonać do tego, że trzeba jednak być pryncypialnym w pewnych sprawach. I nawet jak nasza władza robi coś nie tak, jak należy, to my też to będziemy krytykować. Dlatego właśnie, że brak działania, czy nieskuteczne działanie wobec takich ludzi potem rozzuchwala następnych. Podobnie jak działalność Brauna rozzuchwaliła następnych. Tak? I mieliśmy potem całą serię różnego rodzaju agresywnych zachowań różnych wykolejeńców wobec personelu medycznego. Takie działania nie idą w próżnię. No jeżeli Rydzykowi się tyle lat udawało, no to naprawdę to jest po prostu naśladowca. Być może uczeń przerósł mistrza, ja nie wiem, bo to trzeba by teraz zrobić jakąś naukową analizę tego, który to jest bardziej bezczelny i który więcej nakradł, ale no nie może być państwo bezradne wobec tego typu zachowań. Także ja bym chciał, żeby poza tym księdzem O, który słusznie odpowiada za to wszystko, co zrobił, to oczywiście, żeby odpowiedzieli urzędnicy, którzy się do tego przyłożyli, ale też, żeby sięgnąć w przeszłość i zacząć grzebać przy Rydzyku. Tam są dużo większe afery, naprawdę dużo większe i dużo bardziej bezczelne. No właśnie, taki raport NIK nawet, ja nie wiem, czy był raport NIK dotyczący, no właśnie, tutaj to... Wiesz co, nie wiem, przejdzie mi to przez gardło i chyba nawet bez trudu. Marian Banaś
Muszę ci powiedzieć, że zapisze się w historii NIK-u jako jeden z tych, którzy dobrze prowadzili te instytucje i w sposób naprawdę niezależny i niezawisły. To niesamowite, prawda? No. Kto by się spodziewał, jak go tam Nikt. powoływano? Kto by się spodziewał? Kto by się spodziewał? No, a kto by się spodziewał, że. No, ale to decyzja prezesa też była. No, on miał tu. Potem oczywiście z tej decyzji się wycofał, bo to ten człowiek zgrzeszył. No, żebyśmy się tu nie Wiedzieć. zagalopowali, bo wiesz, za chwilę ktoś powie, że może i Karol Nawrocki będzie takim, przejdzie taką przemianę na przykład i nagle się stanie odpowiedzialnym człowiekiem. Tak, Nie, tak. proszę Państwa, to jest wykluczone, chociażby dlatego, że jego koledzy dawni mówią, że mają na niego różnego rodzaju trzymania i będzie robił to, co oni chcą. No to chyba nie chcemy Wyobrażacie prezydenta. sobie, a wyobrażasz sobie, jakby on na jakimś siedzi na przykład, nie wiem, przy jakimś stole negocjacyjnym, no nie wiem, hipotetycznie, no na przykład pokój na Ukrainie, siedzi z Putinem. Przecież Putin, zanim on by tam usiadł, to by przyszli do niego, on powiedzieli, chodź no tu Karol, zobacz to zdjęcie, chcesz film pooglądać? A teraz będziesz mówił tak. A Karol, podpiszę, jak u Mencena, ja wszystko podpiszę. A tu mamy taką produkcję dokumentalną z 2018 roku. Pamiętasz, co wtedy robiłeś? Przypomnij sobie. Oj, proszę. I tu taki urywek na przykład z pokoju hotelowego, nie? Tak, no. A takie metody nie są niczym nadzwyczajnym, ale mi moja fantazja jeszcze inne podpowiada rozwiązania. Na przykład trwa jakaś ważna narada, nie wiem, Rada Bezpieczeństwa Narodowego, coś się poważnego dzieje. No i nagle Karol podekscytowany wstaje, mówi: przepraszam bardzo, muszę odejść na chwilę. Dzwoni wielki Bu. Nie mogę nie odebrać. Albo przepraszam bardzo, przerwka, 3 minutki, bo trzeba sobie w dziąsło zarzucić, nie? Tak, To tak, po prostu. Nie, no przecież on może Jacek. wprowadzić wszystkie zwyczaje, jakie tam chce, że jak będzie mu się tam podobało, to tak będzie się działo. No. Będzie przerwa na wdziąsło, prawda? Ale Wielki Buton, wydaje mi się, będzie bliżej. On nie będą, jakoś tak będzie bliżej, no bo on ma dużo interesów do pozałatwiania i co. No i tak to jest, proszę Państwa. Podobno w Gdańsku wiele osób chciałoby mówić, ale nie wiedzą jeszcze, jaki będzie wynik wyborów i się boją. Taka jest też wersja. No, część się boi bardzo. Bo jak zaczną mówić, a nie daj Boże, wynik wyborów będzie nie Ale taki. czego tu się bać? No jak widać, można No, mówić, Onet zapewnia anonimowość tak, i oczywiście, warto chyba. ale jak Lepiej tam, teraz niż potem. tak, no, wieść gminna niesie, że tam, jak ktoś powie, to mu tam palec utną albo rękę tam. Cholera, taki świat, wiesz, ja to nie wiem, tam są jakieś dziwne zwyczaje. No dawno ten świat powinien zostać przez służby zinfiltrowany, zbadany, no ale dobra, to jest na odrębną dyskusję, proszę Państwa. Serdecznie Państwu dziękujemy za udział w dzisiejszym odcinku. Naprawdę to jest radość opowiadać Państwu o takich śmiesznych zdarzeniach, ale może być za chwilę smutno. W związku z tym mobilizacja, jeszcze raz mobilizacja. Namawiajcie tam wszystkich znajomych, bo to inaczej obudzimy się w poniedziałek w jakimś świecie, no, do którym byśmy się nie przypuszczali, że się obudzimy. No. Musimy się zmobilizować. Trzaskamy nieustannie, mobilizujemy każdego, kogo się da. Rozmawiajcie z rodzinami, z sąsiadami, z kim się da po prostu. Tutaj każdy głos jest na wagę złota, naprawdę. A dzisiaj dla Państwa nad Kaczym Gniazdem lecieli Jacek Podgórski, Andrzej Rozenek, Janina była w tle słyszalna przynajmniej, Franciszek siedzi i patrzy na mnie, ale Państwo go nie widzieli, a Sisi po prostu ma w czubku ogona nasze programy na razie. Taka jest jakaś obrażona chyba. Dziękujemy pięknie. Dziękuję, Widzimy tak, się z dziękujemy. Państwem Jutro. już jutro, około godziny 11. Do Tak zobaczenia. jest. Do zobaczenia. Zobaczymy, czy nas nie zdemonetyzują za te różne słowa, które tu dzisiaj padły, ale one były jak najbardziej uzasadnione, były też w kontekście umieszczone. Pamiętajcie Państwo o nas, pamiętajcie o Buy Coffee, pamiętajcie o Patronite. Pozdrawiamy Was serdecznie. Do jutra.